Dos minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Western Visayas, mayong gabi Pilipinas. Welcome mga viewers and listeners sa Iloilo Newsline. Opdin ninyo kami sa among pagpangalagad. Humalin sa subong nga oras tub-tub last 10 para sa pagdala sa mga impormasyon, mga issues nga amon natipon sa subong nga adlaw. Please search our Facebook page Iloilo Newsline. Please like, share and follow and also subscribe sa amon nga YouTube nga Iloilo Newsline by clicking the bell button at the right side para nga ma-notify kamo. Padalaman kamo diri sa inyong mga comments, suggestions, greetings kay amon nga pagabasahon. Also, please text our text line number 0929-254-4135. Webis na kita subong Pebrero 18, 2021 sa mga nagapanguna nga mga balita. May ambus kaina sa Banwa sang San Joaquin. May soldado nga napilasan. E-check nato nini karon ang dugang mga impormasyon upod sa ilang spokesperson. Kay Major Sinon Pansito. Samtang subong man nga kasisidmon, may manog baligya sang prutas sa Barangay Tabukan Manduryaw. Gintero sang riding in tandem patay. Ginapabutyag nga drug surrenderer ang biktima. Ongoing pa ang pag-follow up sang aton nga mapulis kung sino to ang mga sospitsado nga nagasakay sa motorsiklo. Ginpasuni nga ginapabutyag man sang aton nga mapulis ang biktima, isa ka drug surrenderer nga ginkilala kay Agustin Nonoy Odicta. Pumuloyo sa nga Mabulo o Delgado City proper. May ara siya nga igo sang bala sa ulo kaglawas nga ginapatian agi sang 9mm pistol. So i-check nato nini karon ang dugang mga impormasyon. Sa dugang pagid nga impormasyon, transport groups sa siyudad sang Iloilo nakapadala na sang petition letter sa Senate Blue Ribbon Committee kag sa iban pa nga senador may kangtanan sa plano sang Department of Transportation nga ipatuman gid ang motor vehicle inspection system o kon MVIS. Mayara kita karon nga interview upod sa kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators Drivers Association. Sa insakto nga process ang pag-put up sang motor vehicle inspection o kon PMVIC. Amo gid eh tani anti sila nila ni gin-implement gin-konsulta na yung public kag ginpaagi man sa insakto lang nga bidding be no kag may antes nila pagatukuro ng private motor vehicle inspection center o kon MVIC. Tanibla, nagkonsulta man sila. Tanigin bidding Manila sang insakto. Hindi kay muro-muro, hindi bla? Oo. But yan, kupapang balayran sang mga owners sang salakyan kung magpa-check up is only 500 pesos. Haba sang taga Department of Transportation sa Senate hearing. Oo, pero sa una, naging pagwas ang taga DOTR o kung Department of Transportation, 1,800 ang blayran. Kagsang ulihigin, panubuan na Manila, ginimo na lang 1,500 be. Di paghiwat sa Senate hearing, inambal naman to sa taga DOTR, ang blayran pwede man kuno 500. Ganubo, no? Atin sa 1,800, nag-1,500 sa ulihi sa Senate hearing, ginambal nila, pwede man kuno 500. Daw, kasukas nila. Ano nang daga DOTR man?
wala ga pa minsar nga pandemic kita subong. Di base ang ila. Base lain yang ila nga ginapaminsar. Hindi kay public service kundi personal interest. So amo ning masakit-sakit kay kun personal interest na magapangibabaw, ay mabutang sa lang-alang ang sitwasyon ng komersyo, mabutang sa sitwasyon ng pagpangabuhi iya sa tanan kay ila ya personal interests nang ila ginapalabi. Di kun nga mo nang ila nga pangibabawon, madisgasya na di ang tanan, madisgasya ang mga pumuluyo. Asta ang ekonomi bima mabutang man sa alang-alang sa ulihi ti amo ni gani ang hambal sang taga Iklahuda nga kun mahimo hindi na ini pagdayunon kay kun dayunon ini mabutang sa disgrasya ang pangabuyan sang mga drivers hindi lang mga drivers asta mga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo. Naghahatag gani sila sang dugang nga problema sa gobyerno bangod wala sila ya nagapaminsar sang maayo kung paano mabuligan si President Duterte nga mabata kita sa kapigaduhon kag malampuwasan ang pandemya. Ang ila ya lain. Grabe naman ah. May mga tao pagali sa government. Ang ginapaminsar malang ang magdako ila wallet. Amo gid ni. Dako ang ila bulsa, mapuno ang ila bulsa. Amo gid na ang kalabanan nga gakalatabo, nagahiwaos guro sila, nagapaminsar sila, manugtapos naman ang term ni President Rodrigo Duterte. Mahingagaw ta, hingagaw. Pasi amo nang ilang napaminsar. 10 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa dugang paging impormasyon, anay politiko sa Western Visayas nagpositibo sa COVID-19. Exclusive ini nga nakuha sang Iloilo Newsline. So ay balon nato ni karon ang dugang nga mga impormasyon. Kag angin kaupod taman karon ng PIO sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, kay ginpabutyag niya dire nga ang Nueva Valencia drug cleared na kuno. Nueva Valencia Gimaras drug cleared na. Ang Nueva Valencia galing may ara pang papilis i-counter check pa sang taga PDEA kun matuod nga drug cleared na ang Nueva Valencia Gimaras. So, standby kamo. Paano madeklarar nga drug cleared ang isa ka barangay? Di dapat na parihab ang mga drug personalities, either drug posers or drug users. May gina-establish sila nga livelihood program para sa ilang pangitanan. May ginhimo man ginahimo perming orientation para nga hindi sila magbalik sa bisyo. Ang importante pagid nga may gin-establish dira nga balay silangan. No, may gin-establish nga balay silangan sa ilang area o kung sa kaiping nila nga lugar. Tapos dapat kada bulan may ginapasa nga report ang tagsa ka barangay sa PDEA o kung pulis kung ano ang monitoring nila sa mga rehab, ang mga ginarehab o kung ginrehab nga drug personalities. Kag kung may ara naman nga bag-o nga drug personalities, ilakip man na nila sa ilang report, kag butangan pa nila sang sketch kung ano ang dason ang ginahimo nila sa sina nga drugista nga nagsalta sa ilang barangay. So amo na mga requisitos, be. Antes ka nga masiling nga drug clerk ang imo nga barangay, na establish mo pagid ang imo nga badak, Barangay Anti-Drug Abuse Council. Ba hindi lang siling establish, may ara kada nga kung sinong chairman, sinong vice chairman, sino mga members
ang mga members na di dapat nga may ara man sa religious, may ara sa media, may ara sa private sector, barangay officials, amo na dang mga miyembro bisang badak. Hindi kay palagpatanay ni. Mandamo, gali ang dapat tumanon sa mga barangay captain. Oe, kay ang kapitan, among chairman sa ang badak mo. O kon barangay anti-drug abuse council. Mabudlay ko ng mga drugista bangod gina kuba niya ang buwas pamal. Buwas ng lag? Oo. Sa mga kabataan. Natural git. Iya ngayon sa mga drugista. Iparihab. Kung hindi sila magparihab, ila na naya responsibilidad. Ila na naya problema sa ulihin. So, hibalo nato ni karon ang dugang ang mga impormasyon pagi sa PIO sang PDIA 6. 14 minutos na nakaligad sa alas 9. I-check nato na nay ang aton nga mga texters, ang aton nga mga viewers, maton nga mga listeners nga nagpadala na sang ilang nga comments, sang ilang nga mga suggestions sa aton nga Facebook page sa Iloilo Newsline. Agsa nag-subscribe sa YouTube. Liyog ko be? Basaha pa liyog? From Los Angeles, Peclaveria. Good evening sa inyo tanan. From Manang Vance. Hello, Chixi. Hello. From Manuelita Sibunga. Good evening. Watching from news. Watching Newsline. Oh. So, mayo lang ang pagpamati, ha? Mayo lang ang pagpamati sa inyo. Okay? Dira man kay Sofia Aguirre. Mayo lang ang pagtanaw. Kay Nining Arne, La Arne de la Cruz. Kay Vice Mayor, Attorney Paul Vincent de la Cruz. Sa de la Cruz family. Mayong gabi kay Board Member. Mayong gabi da. Kay Major Sinon Pancito. Mayong gabi man, sir. No, kag sa iban pa. So, ipabatita na ang aton nga interview kay Major Sinon Pancito, ang PIO sang 3rd Infantry Division, Philippine Army. May kangtanan sa nagluntad ng ambush kaina sa isa ka barangay sa Banwa sang San Joaquin. I-check naton ang aton nga interview upod kay Major Sinon Pancito. May incident tayo kanina sa actually it, pasensya ka mo kung daw medyo utod-utod kay ang signal ni Sir Gadula-dula. Ang 1719 Pandre Batalyon. Ang 1719 Pandre Batalyon po ay wala po yan dito sa Panay, pero nanghiram po tayo ng karagdagang persa mula sa 1719 Pandre Batalyon para doon sa mga community support program teams na ating dinideploy sa area na Southern Iloilo. Dito yung San Joaquin, Tubungan, Leon, yun basta yung mga nasa challenge for us, ano? Hindi naman ito, ano? This is a challenge for us na really to change the mindset of the people na maging supportive of the government. At the same time, itakwin nila itong grupo ng NPA doon sa area nila. Otherwise, itong kaguluhan ng mga ganito ay talagang mangyayari. Sa atin lang, this is a challenge, but this we are on the early stage yet of the of our community support program. Acceptable ito na pwedeng mangyari sa aming mga tropa na na-deploy sa area. However, ito ang pangako namin after the deployment that we have of the CSP. We are sure that this enemy will be resilient on the on the presence of the NPA. Yan ang ating pangako. Kaya nga sa atin, minimum 3 months ang deployment. But it could go as far as how many additional of how many more months. Not until talaga na magkaroon tayo ng makita natin through the validation committee na nag-iba na ang perception ng mga tao. Oo, dapat mag-cooperate na sila kasi ang government na nagpunta sa kanilang lugar, sir.
That's really the end state, yung end state na gusto natin, ano. Pero hindi pa din natin ito po pwede sabihin na, oh, mag-cooperate na kayo sa gobyerno, dito na ka sa amin. Siguro po ito ay ginagawa natin na parang nangiligaw din tayo. Inuumpisahan natin sa pagiging yung pag-build ng relasyon ng ating mga tropa na nagpunta, magbahagi ng kanilang mga saloobin sa ating tropa. We established the rapport of the soldiers and the community. So ganoon po natin kinukuha actually yung damdamin ng mga to. Well sana naman as mapabilis natin ano, mag-cooperate talaga ang barangay at saka yung mga nandoon sa barangay on the projects and the efforts of the government, para naman hindi ito pangarap ng army lamang, ito ay pangarap na tutupa rin para sa mga mamamayan ninyo. Matahimik sila. Yes, matahimik sila. And at the end of the day, is makasulong tayo dun sa progress at saka yung pag-unda na pinapangarap natin. Kaya nga, after CSP, pag nag-clear yung barangay, nare-recommend namin yan for a 20 million grant of the barangay development. Katulad dito sa Iloilo City. Yung gagawin ninyo doon po pa. Actually, hindi lamang din po ito sa Iloilo City. Ano? Actually, dito nga sa atin sa buong Region 6, we have 74 barangays in total na budgetan, cleared barangays na nabudgetan. Pero mayroon pa pong ibang cleared barangays na hindi pa po nababudgetan. Pero may pangako naman after 2021 ay naibigay din sa kanila. So, gagaya din ito. Pag na-clear din natin ito, we will be recommending for the 20 million grant na barangay development fund para sa barangay nila. So, amun ang ginahimo sa aton mga miyembro sa Philippine Army, gina-house to house nila ang mga pumuluyo sa mga kabarangay sa bukid, no? So, amo ni ginimo nila kag nagluntad kay nang encounter. So, plaster tanay kung ano ang ginahimo to sa mga miyembro sa Philippine Army nga ang nagluntad ang insidente. Tama. Masasabi natin kasi LCAC fund po ito, ano, local community conflict. Paano ba natin ano ba mga issues dito pag sinabi nila kasi sa amin ang layo namin doon sa barangay, hindi namin maitala ang aming mga produkto papunta sa bayan. So maybe the farm to market road will do. Depende ano, may pag sinabi nila kunan kami sa edukasyon, papatuyuan natin ng school building na ganun. Kung walang sanitation o kung walang health na ano, then maybe we can come up with a barangay health facility. So ito lahat ay dapat ang project niya is dapat tumugon doon sa mga issues ng mga tao mismo sa komunidad. Yes, sir. Maraming salamat po sa time na binigay mo po dito po sa amin sa Iloilo Newsline. Yung pagpabutyag ni Major Sinon Pancito, kung nga dito sila sa bukid, amoning ila justification para man nga mabuligan, mapumuluyo, nga madugay na nga naghahandom, no, sa nga kalinungan, madugay na nga naghahandom, nga mabutang man sa insaktong ilang nga pagpangabuhi. So, moto kay na, nagluntad ang inkwentro. No? Nagluntad ang inkwentro nga ginabulubanta mga pulo ka mga miyembro sa CPPNP nga dito manggali sila nagaplastar sa lugar nga nagahimo sang insakto nga pag pamalay-balay ni ang mga miyembro sa Philippine Army nagakonsulta to sila sa mga pumuluyo kung anong sitwasyon nila, anong pagpangabuhi nila, anong problema sa barangay, anong problema nga dapat ihatag sang gobyerno. Amo patuyagin na yung inkwentro pa. So, yari ang dugang na impormasyon na gikan sa kay Major Sinon Pancito. In relation to their CSP operations, at naka-inkwentro ng more or less sampo ng mga miyembro ng CPPNP ang datasuyak dun ng Southern Valentinos ng Region Panay na under sa pamumuno ni Joven Geraldo o kaya si Rex na tinatawag nila. Barangay Ipiteco, San Joaquin, Iloilo, ang pagpag po ay nag-last ng mga 30 minutes at ang mga itong mga NPA ay nag-withdraw papuntang southwest direction. No? Kung ating titingnan sa mapa, ito ay papuntang Antique area. So ang result po ng encounter na din isa pong sundalo ang nasugatan, slightly wounded on his chest at sa may upper portion kasi tumugos po yung bala. Ano.
upper portion ng kanyang kamay. Stable condition naman po, and we have evacuated him. Na nagbigay tayo ng punang lunas, then we have evacuated him to one of the hospitals dito sa Iloilo. So, part of the enemy, as of now, is undetermined. Ang ano natin, but we have reasons to believe based on circumstances na baka nga may na-casualty or may na-injured tayo on their part because of the presence of bloodstains doon sa kanila in-occupied. As of now, under control naman yung area. We have eight available other forces from the 64th Infantry Battalion. Amin lang gusto ng ano, our community support program teams is actually deployed to barangays or communities in order to clear the presence of the CPP and PA in the barangay. What had happened kanina would just prove na talagang may presensya ng NPA na yung ating sinasabing mga clearing operations natin ay talagang nakarutok ito doon sa mga barangay na may presensya ng NPA. And this NPA will not really just lose, will not really lose itong, ano, itong mga barangay because they have a hand, they have made underground mass organizations, they have made a shadow government of the area. But with this setback that we have, we will pursue our mission. Guys, maka-expect po tayo on the effort and the presence that we have in Nuakin will never be derailed just because of this incident. Liit na bagay lang ito. In fact, our soldiers will be there. At hindi ito aalisan ng ating mga sundalo. Hanggang di natin natapos yung clearing operations natin laban sa CPP NPA. Sa inyong palagay, sir, ano ba yung parang harassment ang ginawa ng CPP NPA? Si Major Sinon Pansito, ang PIO sa 3rd Infantry Division, Philippine Army. Kaya mo itong i-plaster, yung nagakandak sila sa pulong-pulong, gakandak sila sa house to house para maklear ang barangay sa mga miyembro sang terorista o kung na miyembro sang CPP-NPA. Why sila makahibalo nga sa unhan ng gali, may mga grupo to sang CPP-NPA nga nag-plaster naman, nga ginabantayan man ang hulag sang mga soldado. So, amo to nga nagluntad ang inkwentro. Ang tinutuyo sa mga soldado nga mabuligan na mapumuluyo, nga mabutang sa insakto ng ilang pagpangabuhi, kay kung ninali nga makler gali ang ina nga barangay, may iara nga funding nga ang gobyerno, may funds na da nga ginatag, 20 milyones. Ang 20 milyones para na sa infra o kung infrastructure, magsiling karoon ng barangay ang amundi kinanglan farm to market road, ang amundi kinanglan daycare center, ang amundi kinanglan eskwilahan, amo na ang gamiton para sa paghimo sa proyekto sa barangay. Kaya mo pa itong natabo, tinagkinarankaran eh, nagsinala sa laman itong mapumuluyo kundi sila makaladto. Bangod sa nagluntad nga inkwentro, ginambal ni Major Pansito nga isa ka soldado ang pilason pero okay naman, kikibiyas ma lang. No? Pero ginagapati sila nga mayara nga naigo sa bain sa New People's Army sa nagluntad nga inkwentro. Kaya may nakitaan sila nga mga tinulo sang dugo. No? Samtang nga nagapalagyo kuno ang mga miyembro sa New People's Army. Mabalani si Plakadlaw. Kung nanugin man ang nagkalainabo na. No? Kaya base magkapagwa man sa statement na di, ang mga miyembro sa CPP-NPA. Siete minutos na nakaligad sa alas 9. Leo Kobe, basa haliwat ang dugang ang mga impormasyon. Yes, from Orly Cabalfin. Hello tunog sa inyo. From Orly Cabalfin. Hello sa inyo.
Ari lang ko di ha. Oh, hello. Mayong gabi lang da. Mayong gabi. From Arnie. Okay, Nining Larni. Oh, hello. Classmate namun, mamam. Good evening lang. Good evening da sa inyo. Nagalantaw. Mayong gabi. Sa inyo da, pamilya, mayong gabi lang. Kay hello. Angela Lagman. Kay Juicy Lagman. Kag sa kay banahon niya, kay William. Mayong gabi, igid. Mayong gabi, kay, hello. Kay nang padang, upod si Sisi mo. Gatano na tanaw. Kay nung Rodel, Plaga. Kay JJ da, Plaga Gumbok. Mayong gabi sa inyo. Kag mayo lang pagpamati. Sa mga blue guards, no, mga gwardiya, security guards ang Ceres Terminal, Valyacar Transit. Sa mga empleyado nga nagatanaw kag nagapamati, salamat gid sa pag-search ang Iloilo Newsline. Kabay pa, padala ka mo di sang greetings ninyo, comments ninyo o kung suggestions kay aton ina pagabasahon. Kadtuan tang ikaduha ning impormasyon, no? Party ni sa COVID B. I-check tanay ang COVID, may ara ka nga dita na, no? Sa nagsanaga liog, no? I-check ta ang COVID update kay sana siling tana may na-infect ko sa COVID. Nay public official, nay politiko ni siya. Hindi nato malawag. Basta diri lang sa Western Visayas, i-check nato ng ang COVID update upod kay Bibi Trixie. Here are the COVID updates. This one is Philippines. Source is www.doh.gov.ph. New cases, 1,744. New recoveries, 412. New deaths, 1,696. New active cases, 31,115. Total recoveries, 512,375. Total deaths, 11,673. This one is worldwide. Source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases. Sa kalibutan na na. Sa kalibutan. Oo. Sige, tunog-tunog galihot. 110,522,579. Total deaths, 2,442,970. Total recovered, 85,420,781. This one is Western Visayas. Source is wvmc.oh.gov.ph. Nag-okay na gid ya. Total active cases, 944. Mga last week or last... Sang tomorrow... Sang kagapon, nag 1,000 iti nag-okay na. Subong 944 na lang. Oo, nag-okay na. Okay, daw nagnubo-nubo. Oo, new cases by province, APOR. Aklan 0, Antique 0, Capiz 0, Guimaras 0, Iloilo 1, Negros Occidental 0, Bacolod City 0, Iloilo City 0. Local cases, Aklan 7, Antique 0, Capiz 2, Guimaras 0, Iloilo 11, Negros Occidental 5, Bacolod City 2, Iloilo City 12. Siya? As of today, February 18. Ano oras gani? Subong. Ano, alas 8? Sang 8. Subong lang nga gabi. Uh-oh. So why pada madala? Posible ang nagsulod to sa Guimaras ng mga na-infect? Basi buwas pa na. Wala ko balo. Pero why da? Why? Why da? Okay. So, amo na nakabilugan? Sa Western Visayas, nakabilugan. Oh, amo na nagani, tanan? Oo. Okay. So, okay na? Yes. E-check na ton si, ang update man sa COVID. San Nueva Valencia, Guimaras. Kay San Nueva Valencia, may mga impormasyon nga nakuha kita, nga may mga na-infect dito. So, gipamangkot ta si Attorney Paul Vincent
Attorney Paul Vincent de la Cruz, Vice Mayor sa Nueva Valencia, Guimaras. Kung anong update, anong monitoring nila? Kumusta ang monitoring nila? Yari si Attorney Paul Vincent de la Cruz. As of yesterday, Abiyanjan, you know, may ara ang active case 3 sa munisipyo. No, kag-kaig na sang agla, no, may dugang na impormasyon yan nagsulod sa AMON. Although the official announcement will be made later by the Department of Health sa ila sining official bulletin, no, pero we were informed niya may nagdugang na kaso pag-kaig 3 sa AMON niya, Panwa. Mga pila, Vice? Base sa initial informasyon na namun, no, daw ara siya somewhere 8 or 9, no, amuna ang isaman sa rason niya kaina sang buto nag-decide si Mayor Manny Galila na mag-issue sang executive order na nag-impose sang surgical lockdown or localized containment sa duwa ka sityo sa isa ka barangay sa amin niya, Banwa. Oh, magsiling kita nga surgical, hindi niya bilog nga barangay, kundi may ara lang area, certain area, nga gin-lockdown, bangod nga dira lang sa palibot ang na-infect sa COVID, Vice Mayor. That is correct, Sir Janino. So, sa in-impose yung surgical lockdown ni Mayor Manny, selected household siya sa duwa ka sityo, no? Kahit dito na-identify nga may mga positive cases. So, duwa niya siya ka sityo sa isa ka barangay, and ang affected households daw ara sa 5 to 8 households. So masiling kita bi sa 5 to 8 households na mga pila ka bilog ang na-infect, kag pila ka bilog ang subject na na-swab na. As of yesterday, 15 siya ang in-swab, Sir Johnny, no? Kag base sa impormasyon ng in palabot sa amon kay na daw ara sa 8 or 9 ang confirmed kinag-positive sa ila. Active cases na siya, Vice? As of kaina, no, confirmed case siya nga additional kaina lang yun sa aga nga nabato na mo, no. So, amo mo na siyang halin sa aga, medyo masako ang amon nga municipal health officer kaupod ang contact tracing team, no, kay yung mga bago nga mga kaso, kinanglan mo naman mag-conduct iwas ang bago nga contact tracing para mapasiguro kung sino to ang mga close kag general contacts nila, ma-identify kag ma-abisuhan ng daan niya, mag-preventively isolate man nila ang ilang kaugalingon. Anong status ni isang 8 to 9 active cases ninyo? Okay. So kagaina, nag-libot ang municipal health officer natin dito sa Palmasang Nueva Valencia. Agud nga i-check sila kung whether asymptomatic pala ni sila or symptomatic tungod nga may kinapatuman nga protocol diri ang aton nga probinsya kag aton nga Panwa. Nga kung confirmed case ka, kag symptomatic ka, nagapakita kasing sintomas, dito katalon sa advanced quarantine facilities ang probinsya. Pero kung confirmed case ka, asymptomatic, wala nagapakita sa sintomas, diri naman talon sa primary quarantine facilities ang Panwa sa Nueva Valencia. Pero ang initanan-tanan nga gin swab kag nag-positive, asymptomatic tanan? May ara sa ilang nag-symptomatic kag may ara man nga nag-asymptomatic. No, I think 4 ang gin-dalagri sa primary quarantine facility nga asymptomatic, and the rest symptomatic kag gin-dala sa advanced quarantine facility. So, what ang balon nga symptomatic 4, mga 5 ang symptomatic din? Sa din ini naghalin kay nabala nato ng Nueva Valencia ti katapusan na naya nga banwa sa Guimaras, no, kon mag pakadto kon pakadto ka nato abi, no, sa punta sa din nila nakuha man. So ang ining bagko nga kaso, Sir Johnny, no, kabahin ni sila sang mga nadala sa close contact sang isa ka na positive man diri sa Banwa sang Nueva Valencia, nga daw gin officially na include siya sa bulletin sang DOH, kundi ako bang sala 3 or 4 days ago, no,
18-year-old male yung siyang taga Rizamon. So, hindi namang pag-uha cases, yung mga close contacts na nangiging subject sa LGU sa RT-PCR test. And unfortunately, ang result nila nag-give sa positive COVID-19 infection. Oh, pero ang kondisyon ni sa mga nag-asymptomatic, kag-symptomatic, kumusta yan? Di ang mga asymptomatic ya, Dre, na mungkin dala sa primary quarantine facility, no, kasi though okay man lang ilang mga condition is, ang mga dito din dala sa advanced quarantine facility, although nagpapakita sa symptoms, but we are praying nung pagbibigin lang ang mild symptoms sila, no, hindi maglala talang ilang sila ba siya. Oo. Hindi taman na mahambal kung pila ka babae, pila ka lalaki, Vice, no? Later siguro Sir Johnny, no, sa official nga bulletin sa DOH, no, kaya ako personally do, hindi ko man gusto pinamunahan pala ang ilang mga official nga pronouncement. Pero may mga raw information nga nagagawa nga may ara kuno nga anay public official o kon anay politiko nga nag-positive to na. Without mentioning names, ha? So amun siya ang isang una nga kaso. So, amun siya ang una niya kaso na mga nang confirmed case kay na mga close contacts niya. So amun na siya sa so, Janiang detention kung na-include sa bulletin daw 3 or 4 days ago. Nga anay politiko o public official? So hoping nga maka recover sila sa madaling nga panahon, Vice Mayor Paul Vincenta de la Cruz. Na-include na mo sila sa among pagpromoyo, no, especially ning una gid nga case wala no kay medyo advanced lang iyang age, no. Gani. We are praying nga kabay pa maka recover siya, no. Vice, kung ano gid man mga update, pabala lang kami diri sa Iloilo Newsline. Sige, Sir Johnny, maraming salamat sa oportunidad na ginatag mo sa akon. And I would like to take this opportunity, Sir Johnny, no, nga mag-apilar sa mga kasimanwa ng Malaysia ng Valencia. Nung the additional confirmed cases dali sa Banwa, no, padayon din ang pagkampanya sa LGU, nga sundon din natin ang minimum health protocols na ginapatuman sa ating gobyerno, especially ang mandatory wearing of face mask at pag-observe it sa physical and social distancing. Okay. Exclusive nga nakuha sang Iloilo Newsline. So, gina-confirm ni Nueva Valencia Guimaras, Attorney Paul Vincent de la Cruz, nga may politiko nga na-infect sa COVID-19. Kapangamuyo kita nga makarecover sa madali nga panahon. No? Mayadya nga tawo, no? Mahapos ini palapitan. Siyempre, hindi namon malawag sa nagapamangkot. Unsin una, hindi namon malawag na hindi pwede na nga lawagon, no? Pasinsya, pasinsya gid, no? May mga mensahe pa kita nagikan sa aton nga mga texters. Sa kay Nini Arne, bago gayong yung gid sa kay nabatian niya, brother ya, no? Si Attorney Paul Vincent, manghod ni Nining Larne mo, si Attorney Paul Vincent de la Cruz, Vice Mayor sang Nueva Valencia. Basa ang iban pa ba, Leog? From Efren Dorias. From Efren Dorias. Alvarado. Alvarado, yes. Upod man sa kay Ma'am Harrieta Consular Alvarado. Mayong gabi man. Hello, mayong gabi. Ano sila niya? Good evening. What's in here? From Zaraga. Good job. Mayong gabi sa inyo, Tananta, taga Sindafi. From Tita Detdet. Hi, pre. Good luck sa Imo News program. Maayong gabi. Te, kumusta? Kumusta lang mo na? Enjoy ah. Mayo lang nga pag-enjoy. Pero halong. Hindi kaya mo anay sa agad pabintura kay may palabuton nga bagyo. Music.
paridyo jo da si Kyo, no? May lang nga pag pamati kay Miking, kay Nonoy Arlan, kay Johnson, ay Ning Tiray, kay Marvin, ay sino pa to gani? Tilma, si Elsie, si Alessandra, sino pa tong iban? No? Pasinsya sa way ko ma-mention, ha? Oh, pasinsya gid. I-text nyo lang di tanan-tanan ngalan nyo kay panglawagon ta. No? Please shout out. Basa-basa. Please shout out sa SJS. St. Joseph School amo ng IHAS. Branch ang IHAS dito sa Guimaras. Okay. Sige. Dekada? Dekada 90. Nga present sa subong nga broadcast. Inviting si Johnson. Ano ba si tulog na to? And Jane, sa kay Miking to follow us. I-subscribe nyo dason ang YouTube to. I-click nyo tong button lang. Ang bell button to. Una. Lang, no? I-click nyo to. At so padala ko kamo comments kada gabi kay pangbasahon tadi kung sino pag ito ang tamyawon nyo da particularmente sa taga DepEd. Bago na ang inyong director subong, kita yun na sa post namon sa Iloilo Newsline. Alin na sa Region 8. Harap pa. Isa pa gin. From Los Gaspe, Claveria. May ari. Ninang mo. Oo, kay Teacher Chari Herrera. Happy birthday gali kay Ma'am Nancy Hilyada. Ma'am, happy birthday. Happy birthday. Why nakutang ma'am si imo ha? Estudyante mo ni. No, tamyaw si imo. Ma'am Nancy, langga ka gin namon. Okay, at least ara ka pa ya, buhi ka pa, ara ka pa da, live and kicking. Ma'am Nance, happy birthday. God bless. Sino pa? From Los Gaspe, Claveria. May already sa auntie nga na-infect sa COVID, pero na-quarantine naman pati ang mga salamuha niya. So, ara pag isip tita mo dit-dit. Bow daw. Atin kagil, kay daw, memorize mo ang names. Sang nagandit. Hindi man, ha? Nakita ko lang. Enjoy man kami mo. Tanaw lang pero ga-enjoy. Don't worry. Pamangkot ka lang kay Nining Arne kung ano, nag-ano ko gina match dit. pasinsya agad, ha? Sunod, ha? Hindi ka mo magkabalaka. Sunod, ara kami ni Mar. Okay? Don't worry. May mga mensahe pa, sunod naman na guro. 46 minutos na nakaligad sa alas 9 kay kadamo kay isyo, no? The last dason tani kung mahimo pa lang ubuson tani mga isyo para mabatean nyo. Dire kita o reaksyon sa taga Iklahuda, sa transport groups party sa MVIS na wow mali gali ang taga Department of Transportation. Ambal nila permero, ambalayran sa pagparinyo ka sa ngimo sa lakyan sa LTO, maagi ka to sa MVIC. Ang MVIC, amo ni sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Mabayad ka 1,800 four wheels na sa motor, 600 at motor o tricycle. Ang sa public jeepneys na PUJ, 300. Pero kung hindi ka makapasar, tunga na dangi mo pagid nga bayaran. Kung katatlo, kaapat, kalima ka, nga hindi makapasar, ang tunga man na Japon bayaran ni mo nada. Di pareho itong no, siling ni Senator Grispo sa Mindoro, motorcycle, kalima, magpaliwat-liwat, ang pilang binayaran niya, 5,000. Yamakon mo na. Sa hearing, dito na tukiban, ginplastar sa taga DOTR, nga balayaran po hindi magaling mapanubo nila sa 500. Ako mo lang daw tinuntuhanay ng obra ni Bla. Kung why mabukaran, why sila maimbestigaran, why pa maguluwa ini? No? Tigit pa mangkot ang taga Iklahuda kung nakapasa na sila sa petition. Kaya hindi lang na sila nga mahulat ni sila. Dapat magpasa man sa ilang mga panindugan. Nakapasa na Bla sila sa Senate Blue Ribbon na committee. O nakapasa sila sa mga senador para mapunggan. Hindi madayon ang tuyo ni sang taga LTO, ha? Si Atty. Doro, no? Dice laughing. Hindi ba Mr. Parkon? Ari si Mr. Raimundo Boyet Parkon na presidente sa Iklahuda. Pala dyan, no? Nakapasa. Nakita sa Bigad na si Mana, no? Last week, no?
sa atong petition dito, direct na tong atong petition sa kay Senator Richard Gordon, kag sa kay Senator Rodrigo, kag sa Senator Puno, kag in-address namon nga ang amon nga petition sa Blue Ribbon Committee, no, sa Senado, no. Kag siguro na bato na nila guro, kaya tibastig pa to. Kag napasalamat kita kay Tigil Gisagi nila dyan ang UTR dito, no, sa aton nabatian. Kay Tido, aton din sila nabatian dito, ang UTR yung kamandar sa pagpanukot sang mahal diri sa NBIH, no, sa inspeksyon nila. Mm-hmm. Sa aton nabalaan dyan, dito sa National Ganit, sa Manila, nga ang inspeksyon dito is 100 pesos lang ang bayranay. Nga diri sa aton diri sa Western Visayas nga tag 1,800, no, kaya mo to diyan nga nag-react ka sobra-sobra kit, no, kay ti na mag-react na kita kay ti sa aton nga daan sa PUG nga daan diyan nga hindi na kami kapasar, 99% hindi kami makapasar gid, no, kun in case implement ining NBIS na ini, no, ang NBIC, no, nga ni diyan nga kapasamat kita kay ang Senado dito sa puan ng mga sindikato man sa atong nga gobyerno, nga tao man mismo sa atong gobyerno, no, ang nagapadalagan sini, no, amo ni diyan nga aton sinidre nga lang tao na aton kagagapasalamat kita, no, sa Senate, no, sa pila ka senador nga nagabantay sini kag nagagisagid sa DOTR, no, kay ti ini guro sa atong nabatian kag aton sinidre nga nabalaan. Pero forever na ni dyan, ay nang pagdula sining NBIC nga din, no? Mga ito sa mati kita, no? Kaya ti pabor ini sa aton nga mga PUG, no? Kaya ti kita na ito, nga kung implemento na ini, kaya damo sa salakyan, guro, nga ma-junk na lang, no? Kaya ti ang kita nung subong aton salakyan, na nag-edad ng mga private, ano nag-edad na ng mga 15-year-old na o 20-year-old na gani, ah, nagkatalagan, pagkakondisyon pagkatama dyan. Oh, by the way, anong unod sang inyo nga petition nga ginpasaka sa Senado? Ah, diyan ang unod dito nga hindi kita gusto, no, sang ang implementasyon sining NBIC ini, no. Kay ti may pandemya kita, kami nga daan sa POG naton, 99% kay hindi na kami makapasa, no. Kag may ara kami nga palaboton nga modernization program sang government nga i-implementa nila by March, no? Kaya ti na-consolidate na kami. Amon gani dyan nga nag-ayuta. So, dira ka muna nag-gatutok, subong, sa modernization. Ano dira na ka mo gatutok? Correct, correct. Dira na kami gatutok, subong, sa modernization, no? Kag dyan, ginakuha na ton ini, kaya ti sa subong, may pandemya, kag hindi ka-afford ang mga operator subong sa pagbayad sa amon financial capacity sa consolidation namo, no? Kaya ito gangan pagid nga i-implement ining NBIC ngayon, no? Kaga once implement ini dyan, hindi na kami magparistro sa amon salakyan. Oh. Kaya ti, bala namon, hindi kami... I-peace out mga kami gapon. Peace out kami gapon. Mm-hmm. So, dako ini nga development sa nagapanagiya sa mga salakyan, sa private man o kon public, sa ginahimo subong nga sinatering sa mga senador, Mr. Parkon. Sakto na dyan. Kagapasalamat kita kag din pamatian man kita sa nga Senate, no? Sa aton nga petition, hindi lang kita guro dyan ang nag-petition si Nidre, no? Hindi iba ng guro mga transport group or private nga mga tao. Kaga sa diri ang city council din naton nga nag-abulig sa aton, no? Sa pag-fight sining NBIC nga ini. Nga hindi anay pagdayon nun tungod nga hindi preparado, unprepared pa ang aton nga mga operator sa sini-implementasyon sang NBIS dyan. Oo. Di rin man na-discoverhan nga wala galikagi ni bidding. Makon mo mga 4 million nga mga private vehicle sa private pa lang ina. 23 centers lang. Paano makaigo inatanadan? Magagilinutok. May gina-observe ta ang physical distancing. Kung magtilingob na sila, hindi. Daw wala malang pulos ang ato ni nga health protocols, hindi ba? Pero diyan kay siya pa sa pinatambal, 4 million. Oh, ka, private lang. Private, no? Vehicle, doon sa bilog ng Pilipinas. Pila lang kasinter nila. Ito yung kita natin gani, sang nagigad ng mga binula, no? Sang time na nag-lockdown kita, sa pag-open sa ito, smoke emission na sinter natin. Nga, ibang gani, gabugtaw, aga pa, alas 4, gani, nakatulog na sa smoke tisa, no? Para makapila ka, makapasmok.
Imagine mo, ay ang taga kung implement nila ini, pila ka libo, ka itong nga private vehicle, kaga POG na ito, ang pila siya dira, kag sa baga pa-inspeksyon sa sinisintar nila, no? Amo daw halit ini, kag daw sa itong pagnantaw dyan, halit ini sa itong sa transportasyon na ito, kag why kagi bidding sa Senate, kaya kita ni, sini, before tayo nga proban, i-bidding nila, kag tagi kita ni sa mga public hearing, no? Mm. Ining pag-implement nila sa mga center nila. Pero, hindi na matumatuwa na isang ginang DOPR, no? Dindali-dali. Dindali-dali nila. Kasi sa nga hindi pa nga preparado sila, no? Implement na nila. Itong ari din kwarta nga dakto. Kung yung kasi yung limit, imagine mo ha, pila ka million nga motor vehicle natin rin, ang magpa-inspect sa ila, muna dyan nga ni nga sa Subong, nako, ginato nga pasalamatan sa ito nga pinangga nga na presidente nga ginbuligan nila kag gin abiradirahan man sang Senate balabag nga hindi anay pag dayunon ining MBIC nga ini diyan no di kun why gali ni maimbestigahan sang Blue Ribbon na committee pagi sa Senado no butang ni salang-alang ang mga nagapanagiya sang salakyan kay ti ama ko mo deklarar lang 1,500 o halin sa 1,800 gindagdag niya sa 1,500 kag sang ulihi pwede man lang galing himuon 500 amo na diyan gani diyan amo na diyan do na kalibog no ining inangin og grasubong no kag aton sinidri nga kapasalamat kita kay basi ipasaran ini guro sang Senado nga dulaon na ini no ining MBIC nila no mga ni ang MBIC nga ini no ani diyan nga dako gyud masalamatan no ka ini nga mga problema subong daon do daan sang tunok ang aton ulo sini diri no kay ti kita mismo nga bilang leader sa transport ka problema kita tungod na kon implement ini akon ini mga risgo sa akon sini sa akon nga mga operator kay ti hindi na kami makabiyahe diyan ka kon implement ini wala gyud si may biyahe kay hindi na kami. Telegrama lang kita nay Mr. Parkon no katon tato eh gintukod-tukod nila ni Way Kagi sa bidding Way gani kay balu ang taganida maput up sila sang MVIC ano para ni sa inyo lang nga personalidad o kon ba sa inyo nga personal interest ha o sa mga nagapanagiya sang salakyan pribado kag pampubliko amo na ni ang update sa Subong no. Diri man na diskubrihan nga imbaan gali ko no nga ang nagapanag-iya sang MVIC nga i-put up no kay 23 tanan ini ka centers nationwide mako mo 23 lang ka centers nationwide 4 milyones ka mga pa private vehicles why pa madala ang public ha ang mga public jeepneys ni why pa nga madala na da ti 23 ka centers ano lang naman ha do tinuntuan na iniyaw? Ano, papilahon nyo itong mga manog pa rin nyo? Kabay pa nga, hindi lang matuod ni. Ang iban ko no, nag-invest para sa ilang personal interest para kung nung mag-retire sila, may kuhaan ko nung sila, tinunto. Eh, makon mo na. Eh, ano na invest nyo to? Para mag-retire ka mo, may kuhaan ka mo sang pangabuyan nyo? Ang mahulaan ang mga tao, ang mga nagapanagiya sa mga salakyan? Attorney Romel Duron, dice, laughing. Hindi blayet. 57 minutos na nakaligad sa alas 9. Liyong ko ba? Ivan pa? From Sir Eddie Moriera. Oh. Pre, watching here from Toronto, Canada. Canada. Ano, may gabi sa kay Mrs. Mukag sa mga upod mo da sa basketball. Hello. Oh. From Sofia Aguirre Quillo. Quillo. Oh. Kilyo. Hello, good evening, mate. Ayan ang Trixie. May gabi. Kay Orly Cabalfin man, ginatamyaw yung former WVC State 511th Naval ROTC Unit. Officers, Goldin. Nag-view lang sila sa YouTube. Salamat, Gid, sa pag-tanaw. Sa pag-subscribe. Sige, pangampanyahin nyo para damo magtanaw. At least,
ma-update sila sa mga impormasyon, ma-notify sila sa mga nagkaklainabo sa siyudad ka probinsya sa Iloilo kag Western Visayas. Ari pag ito, sang nagligad ka turo si pa ka mga drug group sa Western Visayas, subungon si na lang kag madamo na mga na drug lord. Pero ang ibanda nga mga LGU naghambal nga drug lord na kami di, hindi, may mara pa nga mga pagsulundan niya dapat imuon. So no, sa PIO, sa PDIA 6, Philippine Drug Enforcement Agency. Check naton ang ato na interview kay Ma'am Gracila Xie Tanalyon. Maayugid no, Sir Johnny. Yesterday, nag-conduct kita sa aton nga Regional Oversight Committee Deliberation sa kundiin 42 ka barangays ang aton nga applicants no for drug clearing. So out of 42, may ara kita nga 29 successful barangays nga naka-comply sa aton parameters nga gin approve sang aton nga oversight committee nga gina-chairman sang aton nga PDEA, vice chair ang JLG and members naton ang DOH and the PNP. Oh. So mga pilata ng mga barangay sa Western Visayas nga makonsider nato nga drug cleared na nga nakakompleto na gisang tanan-tanan nga mga rekisitos. O no, sa Western Visayas out of 4,051 naton ka mga kabarangayan, yara nakita sa 81% or 3,282 ka barangays nga na-deliberate successfully sa aton oversight committee kag na-declare naton nga drug cleared or drug free. So sa 3,282 ina nga mga barangay, Sir Johnny, actually no, for this year nag-target ang PDEA as well as with our ROC members na may mai-revisit kita around 800 ka barangays para nga ma-review naton if matuod naging sustain ilang drug cleared status. Of course may ara gid kita mga barangay officials no nga ongoing gid pirmi ang ilang coordination sa law enforcement agencies especially sa monitoring sang drug activities. However, since mosang may mga barangay na kita abi nga gin declare as early as 2017, so we deem it proper no nga i-revisit naton kag i-review para ma-ensure naton nga effective gid ang programa naton diri sa drug clearing operations. So, may breakdown kita ini Ma'am Xie sa mga na drug cleared na nga barangays. Yes, oo, may lista kita no ang 3,282 most diri amo nagahalin sa Antique. Ma'am Xie Tanalyon, installment lang anay. No, installment lang anay. Kay why nakita sa tinion. Ipabati tanin dugang. No, nga panay sa isang PIO. Buwas sa aton man nga program from 9 p.m. to 9 p.m. Di ba, Bino? Di ba? Ipabati tanin dugang nga interview ta kay Ma'am Gracila Xie Tanalyon, PIO sang PDEA 6. Pila kabilog ang drug cleared nga barangay sa Guimaras, sa siyudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, kag Bacolod City. Kag kung diin ini, naga-tiner, naga-hukmong ang unsi ka mga drug groups. So, ibaloon naton na buwas unaman nga nabatian diri sa Iloilo Newsline. Yes. So, may mga kwan pa ta? May mga mensahe pa? Sige, hingagawa, dalas-dasa. Nalagas lang namun oras, oh. Bitin. Sige lang. May shout-out lang ko kay Manang Sweet. Kay Tita Pada. Oo, may ara pa. Ay, nineng Arne, iban pa kuno nila nga pamilya sa Kabalagnan. Nagapamati. Thank you so much. Kay Ning Gliseria. Malan, subong ano gani, det. Much debt ang iya gani pilito. Lipat ko. Mayo lang nga pagpamati dira, no? Ay lang pagtanaw. Sa mga miyembro sa Philippine Army, damo nga tanaw, salamat gid ha sa pagtanaw kag pagmonitor. Dira man kay Lieutenant Gary Diaz ang HP sa Nueva Valencia, kay Major Pabalan HP sa Duenas. Thank you so much. Sino pa? Tamyo ba? Kay Ili Danoy sang Manapla, kay Edwin Horkin,
Mayo man nga pag tanaw da, papamati. Sige, sige, iban pa. Ay nga gawa. Ay Mads Alma, kay Ma'am Alma Barrera. No? May lang nga pagpamati upod sa kaibanawan niya, soldado man na. No? Kanday kasada, line, kag kasamilan ni sa ilang pamilya, may lang nga pagpamati kag pagtanaw. Okay, kay Nini Joylin. Ay pamilya Bautista. Thank you so much. Pamilya Ginyes. Thank you gid sa pagtanaw, pagpamati Kabalunga family. Kay Kagawad Aminda. May lang nga pagtanaw kay Kagawad Milani. Sino pa? Arap ha? Thank you so much bi. At least ginpin ni mo dira para bala nila. Matanaw nila, ma-search nila sa Facebook, ma-subscribe daso nila sa YouTube. So wala na kita sa tinion sa ato nga pagpangalagad sa mga nagahiwat sang birthday, happy birthday. Sa mga nagatanaw panda, nagalagas, no? Apasan nyo lang kami dira sa Facebook. Kung hindi kamo makaingagaw pagid, apasan nyo pagid dito sa YouTube. No? Direkta kamo si YouTube, subscribe kamo to, liog lang gid. Ini ang inyong mga alagad. Tracy Faith Camacho Diaz. Kag ako naman si Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag maayong gabi, Pilipinas.